gweld pawb ac ddim yn hyfryd clywed am beth y stori o'r gwersyll yn barod. Siŵr gen i glywed mwy yn ystod y dydd. Croeso, cynnwys iawn i chi. Yn braf cael cyfle gyda'n gilydd i addoli yr arglwydd bore yma. Felly gweld mae Emyr yn arwen ni yn rhoi fa bore yma a fydd ei heino os dyw ei mynd. Ac yna, ni does dim rhyw lawer o gweddiadau yn gronau, does dim cwrgweddi nos Fawrth, gan fod gymaint o bobl bant. Ac yna'r syl nesaf, os dyw ei mynd, fydd Griff Rhys Davies yn gyfeithu gyda ni'n y bore am 10, ac yna John Perry am 5 yn y prynhawn. Mae yna dafle fan hyn o eglwys Llanfred, sy'n gwybod wedi gosod fan hyn er mwyn goffa fi gyhoeddi. Fydd o troi yma. O, diolch. Ni yw ddim yn falle mae'n gyfle i chi os ydych chi'n gweld yn ni wedyn. Mi adle yn y cegau yn fyrra i chi fod yn golwg arno fe. Neu ddarllen jyst am beth i adnod o lyfr Darlleniad cyn bod ni'n mynd yn bellach. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla ei dosturiaethau. Maent yn newydd bob bore, a mawr yw dy ffyddlondeb. Dywedais yr arglwydd yw fy rhan, am hynny disgwyliad wrtho. Gwnewch ni droi ac yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd yw ni. Diolch yn fawr i ti, mae da wyt ti, a bod ni'n gallu tystio hynny. Nid yn unig am bod ni'n ei ddarllen neu clywed y geiriau y bydd hyn y bore yma, ond bod ni hefyd wedi brofi fe yn bersonol. Bod ni wedi profi yn barod y bore yma dy drigariaethau ti. Ac yn gwybod yn llwyr bod ni'n dibynnu ar dy drigariaethau ti bob bore. A rwy'n diolch i ti. A bod rhan o dy drigariaeth di ar ein cyfer ni yw bod ti'n casglu ni yn hyd fer hyn y bore yma i daddoli di gyda'n gilydd, i wrando ar dair di, i gan i clod i ddyn di. A rwy'n diolch i ti bod ni'n gallu disgwyl wrtho ti. Bod Dduw, ni'n disgwyl wrtho ti y bore yma am dy ras di i ymwneud â pob un o'n ni yn bersonol, ond hefyd i ymwneud â ni fel corff o dy bobl ti. Ac arglwydd ni'n gweddio, bydden ni yn gweld mwy a mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Yn rhyfeddu ac yn diolch mwy a mwy am ei waith yn bywydau ni, yn achub ni, yn cynnal ni, ac arglwydd yn rhoi blas ni ar hyn sydd wedi ddod ar ei cyfer ni, sydd wedi paratoi ein mwyn, yr rhyw ddydd. Arglwydd, bydd gyda Emyr, rhonerth o fi, ac arglwydd rhonerth i ni wrando ar hyn sydd o ti ddweud. Ac i wneud i gadw bant ar ein drwg. Fel bod y air di cael ei cadw yn ei calonau ni, ac yn dwy'n ffwrdd mwyn gogoniad enw di. Amen. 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 Diolch Rodri. Yn dda i fod yn ôl, gai ddiolch i chi am yn rhyddhau i fynd ar y gwersyll, i fod efo'r plant a cael y cyfle yna i siarad efo nhw am yr arglwydd Iesu Grist, a diolch am eich gweddiau chi hefyd. Ac gathon ni wythnos dda, wythnos braf, ac yn deall bod yr un peth yn wir hefyd ym Mhentre Nant, felly diolch i'r arglwydd. Wel, ni'n mynd i addoli ac yn mynd i ganu gyda'n gilydd o'r llyfr yma, rhif 347. 347. Hwn ydyw dydd y cododd Crist, gan ddryllio pyrth y bydd, o cyfod fenaid, na fydd drist, i edrych ar ei wydd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Cododd Crist gan ddryllio pyrth y bydd.
Mae'n darlleniad ni bore yma yn dod o lythyr cynta Paul at y Cornithiaid. 1 Cornithiaid. A pennod 15. Ac adnodau 1 i 11. Felly 1 Cornithiaid 15. Ac yr adran gyntaf yna, adnodau 1 i 11. Dyma'r ein Duw ni. Yr wyf am eich atgoffa gyfeillion, am yr efengyl a Prygethais i chwi ac a dderbyniasoch wythau. Yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a Prygethais? Onid yn ofer y credasoch. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Ac iddo ymddangos i Cephas, Pedr, ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith. Ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd. Fel i ryw erthil o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion o'i fi, i nad wyf deilwng i'n galw'n apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond, trwy ras Dduw, yr wyf yr hyn ydwyf. Ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lafuriais yn helaethach na hwy gyd. Eto, nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda mi. A pryd bynnag ai my fi a'i hwy, felly rydym yn pregethu, ac felly y credasoch wythau. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei aire. Ond o'n i ganu emyn arall yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 240 yn y llyfr ymynau. O gariad anfeidrol ei fant, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath ffrant, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth sydd pechod dan draed. Yn ei allai'r holl foroedd beth olchi fy mryw, na gwaed y creaduried amled ei rhyw, ond gwaed y Meseia a'i gwella yn ddiboi. Rhyfeddol yw rhinwedd marwolaeth yr oen. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Cael heddwch cydwybod
ni weddio dyn gilydd, nhw'n ni droi at Duw. O arglwydd ein Duw, ni'n troi at ti yn awr. Ac arglwydd rhy ni am dyfolu di. Rhy ni am mawrygu dy enw di, i ni eisiau gwneud yn fawr ohono ti. Rhy ni eisiau dy ganmol di. I ni eisiau dweud wrtho ti bod ni yn dy garu di. I ni eisiau dweud wrtho ti mor wych wyt ti, arglwydd. Ac i ni di canu yn awr am y cariad ryfeddol yna rwy ti wedi ddangos i ni. Y cariad yna nath ddangos ei hun wrth i'r arglwydd Iesu ddod i'n plith ni a gweidi ar groes drosto ni. Y cariad yna nath olygu fod e'n barod i ddod ac i ddioddau ac i farw ac i gael ei gladdu ac yna i atgyfodi. Ein mwyn ni, mwyn ein cyfiawnhau ni, mwyn rhoi bywyd i ni, arglwydd. Ni'n diolch am y pethau hyn i gyd. Ac arglwydd, ni eisiau dy ganmol di. Dad, ni'n gwybod fod cymaint o bobl heddi, cymaint o dy greadigaeth di, cymaint o y bobl hynny sydd wedi cael ei creu ar dy lun, ar dy ddelw di. Dyn nhw ddim yn meddwl dim amdana ti. Dyn nhw ddim yn daddoli di. Dyn nhw ddim yn dy geisio di o gwbl. Arglwydd na, maen nhw'n dy sarhau di, maen nhw'n dy wfftio di, maen nhw'n dy wrthod di, arglwydd. Ni'n dyheu am weld pobl yn dy gydnabod di. Ac arglwydd ni'n gweddio felly wneud di, weithio mewn ffordd pwerus. Datguddiad y hun i bobl ein byd ni. Dangos dy fawredd, dangos dy nerth, dangos dy ogoniant di, arglwydd. Cymer i ti dy hun yr clod, a'r mawl rwy ti'n ei heiddi, arglwydd. Dad, ni'n gwybod fod yna gyfleuon di bod yr wythnos hon yn y gwersyll a arglwydd mewn gwahanol ymgyrchoedd a chynadleddau, cyfleuon i rannu'r efengil. Yr efengil yma mae Paul yn ysgrifennu amdani yn ei lythyr at y Cornithiaid. Yr efengil yma sydd yn sylfaen i'n bywyd ni ac yn foddio ni'n iachawdwriaeth ni a arglwydd ni'n gwybod mewn cymaint o lefydd yma yng Nghymru ac ym Mhrydain a trwy'r byd, arglwydd, mae dy air di'n mynd allan. Mae dy bobl di yn ceisio cyflwyno y neges yma i eraill a arglwydd mae'r had yn cael ei hau. Ni'n gofyn, arglwydd, yn dy drygaredd ar wneud i ddod â ffrwyth. Sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n gweddio yn arbennig falle am plant a'r bobl ifanc hynny oedd ar wersyll yn ystod yr wythnos diwetha ag arglwydd yn gweddio bydd yr had sydd wedi cael ei hau yn eu calonau nhw yn dwy'n llawer iawn o ffrwyth yn yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma. Gogoniant i'th enw di, arglwydd. Dad, ni eisiau gweddio nawr dros ni fel eglwys. Yn gwybod fod yr cyfnod yma dros yr haf yn un rhyfedd efo gymaint o fynd a dod. Yn cyflwyno'r aelodau hynny sydd ddim yma ac yn gweddio bydden nhw yn cael gorffwys ac y bydde di'n ei gwarchod nhw. Arglwydd yn rhoi nerth a iachad i'r rheini sydd yn sal. Dad, ni'n gweddio dros ni fel eglwys, neu di'n cadw ni'n unedig. Ni'n gweddio y bydde di'n cadw ni yn agos at a ti. Ni'n gweddio, arglwydd, neu di'n gwarchod ni fel
eglwys rhag gau athrawiaeth. Dad, i ni'n gweld fan hyn, yn 1 Cornithiaid 15, Paul yn nodi rai o'r pethau hollol sylfaenol, hollol ganolog, a arglwydd ni'n gweddio wneud i'n helpu ni i ddalgafel ar y pethau hyn, a'i cyflwyno nhw'n ffyddlon i eraill, a sgweli di fod yn dda. O, Dad, i ni'n gofyn felly arna ti ddod yn agos at ni nawr. Beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar hyn o bryd, gofyn arna ti fod yn agos. Yn gweddio trwy waith dirgel dy ysbryd glân di, a bydde di'n siarad â ni, a ni'n calonnen ni bob un, trwy dy air di yn awr. Dad, ni'n cyflwyno'n hunan i'th ofal di, ac i'th wasanaeth di. Yn gofyn arna ti weithio'n drymus yn ein plith ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto cyn bod ni'n troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tir da llefara di, wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Trowch gyda fi, os oes Beibl gennych chi, i 1 Cornithiaid 15 ac adnodau 1 i 11. A be fi eisiau gwneud yn syml iawn bore yma, yw'n atgoffa ni o rai o wirioneddau canolog ein ffydd ni. Nawr gobeithio bydd hyn yn help. Falle bod chi y bore yma yn Gristion ifanc. Falle bod chi ddim wedi bod yn Gristion yn hir iawn, a chi dal yn trio cael eich pen chi o gwmpas o beth yw'r pethau canolog yn yr hyn ni'n credu fel Cristnogion. Falle bod chi wedi bod yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist am ddegawdau. Ond chybod be, chi angen cael eich atgoffa hefyd. Mae'r Cornithiaid fan hyn, dyw Paul ddim yn dweud yn byd newydd iddyn nhw, ond mae'n atgoffa nhw o bethau o'n nhw wedi clywed, pethau nhw angen cofio, pethau nhw falle mewn perygl o anghofio wrth i amser mynd yn ei flaen. Neu falle bore yma bod chi ddim yn Gristion o gwbl. Falle bod chi ddim eto yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i chi angen clywed. Mae'n bwysig bod chi yn deall beth yw rai o'r pethau gwbl sylfaenol, y pethau cyntaf mae Cristnogaeth yn ei dysgu. Nawr mae yna llyfr reit enwog gan yr hanesydd D.W. Bebbington, sydd yn siarad am be mae Cristnogion Efengylaidd yn credu. Bydd rai ohonoch chi falle wedi clywed am y gwaith neu wedi ddarllen am y Bebbington, mae e'n nodi 4 pwynt. 4 peth sydd yn nodweddu Cristnogion Efengylaidd. Ni'n bobl sy'n credu yn y Beibl, yn y groes, yn y bywyd newydd, ac yn credu mewn gweithgarwch dros yr arglwydd. A mae'n ddiddorol neu'n drawiadol fod yr un pethau fel tas nhw'n dod drosodd fan hyn. Yn 1 Cornithiaid 15 wrth i Paul siarad am y pethau cyntaf, y pethau canolog nath ei gyflwyno i'r Corinthiaid. Mae'n sôn am yr ysgrythurau. Mae'n sôn am y groes. Mae'n sôn am y bywyd newydd sy'n dod i ni trwy atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'n sôn am llafurio, am weithio dros Iesu. Falle bod ddim yn sioc felly, mae dyna'r yr un pethau sydd yn cael ei ymosod arnyn nhw. Yn cael ei ymosod arnyn nhw dros y canrifoedd gan y diafol a gan y byd. Y diafol a'r byd yn dweud wrthyn ni, dyw'r Beibl ddim yn air Duw. Peidiwch credu'r nonsens yna. Mae'r diafol a'r byd yn dweud, peidiwch bod yn sili, na Iesu ddim farw dros eich pechodau chi, peidiwch bod mor wirion. Mae'r diafol a'r byd yn dweud, na, dyw Iesu ddim wir wedi atgyfodi, na, just myth yw hwnna. Mae'r diafol a'r byd yn dweud wrthyn ni, chi ddim fod i rannu gyda pobl eraill, gewch chi gredu yn bersonol ac yn breifat, ond peidiwch dweud wrth neb arall y pethau hyn. Ond dyma'r union bethau mae Paul yn tynnu sylw'r Corinthiaid atyn nhw. Dyma, medda fe, yw y pethau cyntaf. Adnod 3. Yn y lle cyntaf. Dyma'r pethau, medda fe, sydd yn hanfodol i newyddion da'r Efengyl. Dwi ddim yn sôn am bopeth, wrth gwrs, mae'n y fwy o bethau ni'n credu fel Cristnogion, ond mae Paul yn dweud mae'r pethau yma yn ganolog. Ar y cofiwch, mae Paul fan hyn, mae'n ysgrifennu at Cristnogion. Mae'n ysgrifennu at bobl sydd wedi derbyn, sydd wedi credu'r Efengyl, ond mae Paul yn ei atgoffa nhw o'r pethau cyntaf yma. Pam? Wel, achos bod nhw'n holl bwysig. Maen nhw'n holl bwysig. Mae'n dweud, adnod 1, rwyf am eich atgoffa gyfeillion, am yr Efengyl a Prygethwr sy'n chwi, ac a dderbyniasoch wythau, yr Efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth.
Mae Paul yn dweud, dyma fe, dyma yw y newyddion da. Ysdim symud mlaen o hyn, peidiwch anghofio am hyn. Dyma y man dechrau. A dyma sydd fod i'n harwain ni a gyrru popeth rhy ni yn ei wneud. Dyma'r pethau cyntaf. Pan mae Paul yn dweud bod nhw'n bethau cyntaf, dwi ddim yn golygu yn gronolegol, nes i siarad am rein gyntaf, a wedyn symud mlaen i pethau eraill, falle fwy pwysig. Na, mae'n dweud, maen nhw yn gyntaf o ran pwysigrwydd. Yn Saesneg, mae'n dweud bod y pethau yma of first importance. Dyma y pethau sydd angen i ni fod yn glynu wrthyn nhw. Paul yn siarad yn hynod ddifrifol, dydy adnod 2. Ydych dal i lynu wrth yr hyn a bregethais, onid yn ofer y crydasol. Ydych chi'n dal i ddal gafel yn y pethau yma, glynu wrthyn nhw fel tasach bywyd chi'n dibynnu arno fe, achos os ych chi ddim, os ych chi wedi gadael fynd o'r pethau yma, os ych chi wedi colli'r pethau yma, yn y man yma, bod chi ddim wedi credu o gwbl. Nawr, fel fi wedi gweud, dyw Paul ddim yn nodi popeth am ein ffydd ni ac am ein cred ni. Ond am be mae'n sôn te? Beth yw'r pethau canolog, y pethau cyntaf sydd angen i ni lynu wrthyn nhw? Y peth cyntaf, mae'n amlwg iawn, yw glynu wrth y gair. Glynu wrth y gair. Mae'r efengyl yn neges. Mae'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist, mae'n dod ato ni mewn gair. Hynny, mae'n dod ato ni mewn gair sy'n cael ei gyfathrebu. Mae Duw yn datguddio y newyddion yma i ni. A mae'r efengyl, gair Duw, yn dod ato ni mewn tair ffordd, neu ar tair lefel, os allwn ni weid y fel yna. Gyntaf i gyd, mae Paul fan hyn yn sôn am brygethu, yn dydy? Mae'n dweud yr efengyl a bregethais i chwi, ac yna yn adnod 11, mae'n dweud pryn bynnag am y fi a'i hwy felly rydym yn pregethu. Felly mae'r gair yn dod trwy bregethu. Mae'n y bobl, fel fi, yn sefyll lan ac yn cyflwyno y neges ar lafar. So yna'r haen gyntaf. Ond mae Paul, fel tas sef eisiau pwysleisio, wel, ddim just syniad ni yw hyn. Peidiwch just derbyn gair y Prygethwr. Na, achos mae gair Duw yn dod ar lefel arall hefyd, sef y traddodiad. Y traddodiad. Mae'n dweud yn adnod 3, yn y lle cyntaf, traddodais i chwi, a'r syniad fan yw o rhywbeth yn cael ei basio mlaen yn ddiogel ac yn ofalus o un par o ddwylo i'r nesaf. Mae Paul yn dweud, nid jyst fy mpregethu i sy'n bwysig, ond y ffaith fod y pregethu wedi cael ei draddodi. Mae wedi cael ei basio mlaen o'r arglwydd Iesu Grist i'w apostolion ac yn nawr ymlaen i chi. Na'r ail haen. Ond yna, ar ben hynny gyd, neu tu ôl i hynny gyd, mae Paul yn dweud fod y gair yn dod mewn trydydd ffordd, sef yn yr ysgrythyrau. Fan hyn, mae Paul yn cyfeirio at yr Hen Testament wrth gwrs, ac i ni mae'r ysgrythyrau yn cynnwys y Testament Newydd hefyd. A'r pwynt mae'n gwneud felly yw bod y pregethu wedi sylfaenu ar y traddodiad, ond mae'r traddodiad wedi ei adeiladu ar yr ysgrythyr. Ni wastad angen mynd nôl i'r awdurdod terfynol yna, yr ysgrythyr fel gair Duw. Nawr, mae gair Duw yn dod i ni heddi yn yr un ffordd, a mae Paul yn disgrifio fan hyn. Mae'r gair yn cael ei pregethu. Fi yn sefyll o'ch blaenau chi y bore yma yn ceisio pregethu. Yn ceisio cyflwyno y neges i chi, cyflwyno gair Duw i chi. A chymod be, di chi ddim fod i just derbyn popeth fi'n dweud, achos bod chi'n fy nabod i a gobeithio yn trysto fi. Mae eisiau pwyso a mesur yr hyn mae unrhyw bregethwr ni ddweud yn y lle cyntaf, yn ôl y traddodiad. Yn ôl y ffordd mae'r eglwys drwy hanes
wedi deall a wedi dysgu'r pethau hyn, wrth i Gristnogion troi hanes geisio ymrafel efo'r Beibl a ceisio dehongli be mae Duw wedi datguddio a cyflwyno fe i'r eglwys. Ond yna, wrth gwrs, ni wastad eisiau mynd nôl hefyd i'r sylfaen terfynol, yr awdurdod terfynol sef yr ysgrythyr. Y bore yma, mae gennym ni air Duw wedi ei gofnodi a'i ddiogelu ar ein cyfer ni. Yn ein iaith ein hun, mae'n wych. Mae rhaid ni lynu wrth hynny. Glynu wrth gair Duw. Mae'r Beibl dan ymosodiad. Mae dan ymosodiad yn y ganrif gyntaf, mae dan ymosodiad heddi. Pobl yn gwadu awdurdod y Beibl. Pobl yn awgrymu bod rhaid i ni rywsut anghofio am beth sydd wedi cael ei ddysgu gan yr eglwys a gan y saint diwiol dros yr canrifoedd. A fel petai trial dod at y Beibl efo rhyw fath o llechen lan. Mae yna rhyw falchder i hynny, ond oes. Yn meddwl bod fi ar ben fy hun yn gallu deall y Beibl yn well na pobl yr arglwydd dros y 2000 o flynyddoedd diwetha. Mae fel rhywun yn trial mynd ati i adeiladu car ac yn meddwl bod rhaid iddyn nhw ail ddyfeisio'r olwyn i ddechrau. Na, mae'n wirion. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni yn ei air, a trwy'r canrifoedd mae pobl Dduw wedi bod yn gweithio ac yn chwysu, yn trial deall a chyflwyno'r gwirioneddau yma i ni. A mae pobl fel fi heddi yn dod ac yn ceisio cyflwyno hynny i bobl eraill. Mae eisiau ni gael hyder yng ngair Duw. Mae eisiau ni gael hyder mewn Prygethwr. Mae'n edrych fel ffolineb. I ni falle'n cael ein temtio i feddwl, mae yna gymaint o ffyrdd eraill, ffyrdd fwy effeithiol gallwn ni fod yn cyflwyno yr efengil i bobl, ond be mae Paul yn dweud yw na. Na, dyma'r efengil sydd fod i gael ei brygethu. Mae eisiau ni gael hyder mewn Prygethwr, mae eisiau ni gael hyder gofalus yn ein traddodiad. Mae pobl yn gwneud camgymeriadau, mae yna wendidau, wrth i chi edrych nôl trwy hanes yr eglwys, wrth gwrs bod e. Ond mae eisiau ni gael hyder fod Duw wedi gweithio trwy diwynyddion ac athrawon yr ysgrythyr yn y gorffennol. A mae eisiau ni gael hyder yn y Beibl. Peidio bod yn swyl. Peidio meddwl rhywsut bod rhaid ni amddiffyn gair Duw. Cofio Spurgeon yn dweud, defend the Bible, I'd as soon defend a lion. Dyfyniad gwych, efo. Hynny wrth gwrs, ni yn gallu trial esbonio pam bod ni'n credu yn awdurdod yr ysgrythyr. Mae yna le i hynny, ond dim angen i ni feddwl bod gair Duw yn wan ac angen ein help ni rwsut. Na, mae gair Duw yn rymus. Mae gair Duw yn llymach na chleddyf daifiniog. Mae gair Duw yn gallu gweithio trwy ysbryd glân Duw. Felly, na'r peth gyntaf, glynu wrth y gair. Mae gennym ni air Duw. Sdim angen i ni ymddiheurio am hynny, sdim angen i ni cywilyddio am hynny. Pan fo be mae'r Beibl yn dysgu yn wahanol i beth mae pobl o'n cwmpas ni'n credu, mae eisiau ni fod yn ddoeth, mae eisiau ni fod yn ofalus, ond sdim eisiau ni fod yn newid y neges i ffitio ein dydd ni. Na, glynu wrth y gair. Sicrhau fod popeth am ein bywyd ni fel Cristnogion a fel eglwys yn seiliedig ar air Duw. Na'r peth gyntaf te. Be arall mae Paul yn sôn amdano? Wel, mae'n annog ni hefyd i lynu wrth y groes. Wrth y groes. Adnod 3 yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein pechodau ni
yn ôl yr ysgrythyrau. A pan mae'n dweud yn ôl yr ysgrythyrau, be mae hwnna'n golygu yw, fel roedd yr ysgrythyrau yn addo. Yeah? Hynny yw, mae Christ i cyflawni beth oedd ysgrythyrau'r Hen Testament wedi proffwydo. Mae Paul yn dweud fan hyn, fod yr arglwydd Iesu Grist, y Crist, y Meseia, Duw y Mab, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd glân, mae wedi dod i'r byd, mae wedi cymryd cnawd, a beth yw'r peth cyntaf? Beth yw'r peth canolog amdano fe, a'i waith e? I Grist farw dros ein pechodau ni. Mae'r pwyslais yn amlwg yn dydy. Mae Crist ddim jyst i dod. Dyw Crist ddim chwaith jyst wedi marw. Mae wedi marw dros ein pechodau ni. Nawr, wrth gwrs, mae yna fwy i be mae Crist wedi wneud ar y groes na just marw fel aberth dros bechod. Mae yna agweddau eraill i'r iachawdwriaeth na hynny. Mae'r groes yn fwy na hyn, ond dwi ddim yn llai na hyn, ac fod yna agweddau gwahanol i waith Iesu ar y groes, mae Paul yn dweud, yn y lle cyntaf, dyma fi wedi cyflwyno i chi Crist croeshoeliedig. Yr un oedd farw dros ein pechodau ni. Nawr unwaith eto, mae hwnna, y syniad yna, mae dan ymysodiad. Mae wedi bod dan ymysodiad o'r ganrif gyntaf, mae dan ymysodiad heddi. Pobl yn dweud, mae eisiau ni beidio credu'r y fath bethau cyntefig, hen ffasiwn a bod Iesu wedi gorfod marw fel aberth dros bechod, bod Iesu wedi gorfod roi ei hun fel iawn dirprwyol, di cymryd ein lle ni a gweidi a marw mwyn achub fi o fy mhechod. Na, ni ddim yn credu'r fath bethau dim mwy. Mae pobl yn dweud, na ni ddim siarad cymaint am hynny, ond beth am bwysleisio yr agweddau eraill i waith Crist ar y groes? A mae yna agweddau eraill. Wrth gwrs bod yna. A mae'n wir i ddweud fod Crist wrth farw ar y groes wedi ennill y fuddugoliaeth yn erbyn y diafol a pwerau drygionus y byd. Mae'n wir i ddweud fod Iesu ar y groes wedi marw mwyn dangos cariad, a dangos bod cariad yn trechu casineb. Mae'n wir fod Iesu wrth farw ar y groes wedi gwneud hynny mwyn ennill ein cariad ni ac ennyn ein serch ni at Dduw. Mae'r peth yna'n wir. Ond beth sy'n gyntaf? Beth sy'n fwyaf canolog? Lle mae'r pwyslais? Ond mae'r apostol Paul yn gwbl glir fan hyn, i Grist farw dros ein pechodau ni. Ond mae popeth arall mewn ffordd yn llifo allan o hynny. Sut mae Crist yn concro'r diafol ar y groes? Wel, mae'n concro'r diafol ar y groes wrth cymryd i ffwrdd cyhuddiadau'r diafol. Os dim byd mae'r diafol yn gallu dweud yn erbyn y Cristion, achos mae Crist wedi delio gyda'r pechod yna ar y groes. Sut mae cariad Crist yn trechu casineb? Wel, mae'n trechu casineb trwy ddelio gyda'r natur bechadurus ni. Wrth iddo fe farw a cymryd ein natur pechadurus ni at o fe ei hun, mae'n rhoi natur newydd i ni, bywyd newydd. Mae'n rhoi hunaniaeth newydd i ni. Sut mae Crist yn ennyn ein cariad ni at Dduw? Wel, yn y lle cyntaf, mae'n gwneud hynny trwy ddod a marw drosto ni tra bod ni dal yn elynion iddo fe. Rhaid ni lynu wrth y groes. Glynu wrth farwolaeth Crist dros ein pechodau ni ar y groes. Beth yw'n problem mwyaf ni?
fel pobl? Beth yw angen mwyaf y bobl o'n cwmpas ni? Wel, dim angen mwy na i gael ein hachub rhag ein pechod ni. Nes i ni gofio hynny. Nid Covid yw problem mawr pobl, neu monkeypox, neu unrhyw salwch neu afiechyd arall sy'n cael ei sôn amdano e. Nid problem mawr pobl yw y ffaith fod prisiau byw a prisiau egni yn cynyddu. Nid problem pennaf pobl yw rhyfel a gorthrwm a trais. Problem mwyaf pobl yw eu pechod nhw. A felly mae'n rhaid i ni lynu wrth y groes, achos does na ddim ffordd arall i ddelio gyda'n pechod ni, ond Crist a'i groes. Beth arall mae Paul yn sôn amdano? Wel, yn drydydd, mae angen i ni glynu wrth ei gyfodiad. Glynu wrth ei gyfodiad. Adnod 4. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Ac iddo ymddangos i Cephas, ac yna i'r 12, yna ymddangosydd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith. Ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rai wedi huno. A mae rai o'ch chi siŵr o fod yn cofio, neu'n gallu gweld os chi'n sylwgar, mae Paul, fel petai'n paratoi fan hyn, i symud ymlaen i'r adran nesaf yng ngweddill 1 Cornithiaid 15 sy'n sôn am yr atgyfodiad. A mae fel petai yn gwneud bach o waith paratoi fan hyn. A beth yw y pwyslais sydd ganddo fe? Be mae eisiau'r Cornithiaid i gredu ac i gofio? Wel, gyntaf i gyd, mae eisiau nhw gofio bod Iesu wir wedi marw. Okay? Oedd y dyn Iesu, mae Paul wedi bod yn siarad amdano fe, nath e farw ar y groes, a nath e wir farw. Nid llywygu nath e, na dim byd felly, nath e farw go iawn, nath e gael ei gladdu, adnod 4, mae wedi cael ei gladdu, ond yna, mae e wir wedi cyfodi. Mae atgyfodiad yr un mor wir a'i farwolaeth e. Nid symbol, nid myth. Mae Paul yn pwysleisio yn dydy. Mae pobl oedd yn ei adnabod e, wedi gweld e ers iddo fe atgyfodi. Dyw Paul ddim yn hyd yn oed yn restru yr achosion i gyd o'r tystion i'r atgyfodiad. Ond mae fel petai'n pwysleisio, chymod be, oedd yna dros 500 o bobl wedi gweld ar un adeg. Chi ddim yn siŵr, chi'n ewch i ofyn iddyn nhw, mae'r mwyafrif ohonyn nhw dal i fod yn fyw. Wel, beth sy'n dod drosodd fan hyn yw bod yr atgyfodiad yn athrawiaeth gwbl ganolog, gwbl hanfodol, a mae e wedi bod felly ers y cychwyn. Nid rhyw syniad na ddatblygu degawdau neu canrifoedd wedyn yw hyn. Mae Paul fel petai'n awgrymu, siwr i chi'n gallu cwestiynu hyn? Sut gallwch chi amau? Ond wrth gwrs, pan chi'n darllen ymlaen, yn 1 Cornithiaid 15, mae'n amlwg fod rai pobl yn cwestiynu, mae rai pobl yn amau. A felly dylse fe ddim bod yn sioc i ni fod pobl yn amau ac yn gwadu yr atgyfodiad hyd heddiw. Yna bobl sydd yn dweud, ond ni ddim wir yn credu mewn atgyfodiad llythrenol. Y symbol yw e. Rhyw fath o alegori yw e. Rhywbeth sydd fod i'n ysbrydoli ni. Rhywbeth sydd fod i'n hannog ni. O, na fe, yn y diwedd mae Daioni a'r dan yn curo'r drwg. A goleuni yn drech na'r twll. Nath e ddim wir digwydd, ond mae'r stori yna fod i'n annog ni. Ddim o gwbl, meddwl Paul. Ddim o gwbl. Mae wedi cael ei gladdu a'i gyfodi yn ôl yr ysgrythyrau. Oedd yr Hen Testament yn pwyntio at yr union beth yma, y bydde fe yn cael ei gyfodi o'r meirw. A felly mae eisiau ni lynu wrth hyn.
Yr atgyfodiad yw sail ein bywyd newydd ni. Paul di dweud o yn adnod 1, dyma yw sylfaen ein bywyd yn foddion ein iachawdwriaeth. Dim ond oherwydd fod Crist wedi cyfodi, mae e'n gallu ein cyfiawnhau ni ac yn gallu rhoi bywyd newydd i ni. Dim ond oherwydd fod Crist wedi trechu marwolaeth, wedi mynd trwy marwolaeth a wedi atgyfodi, mae e nawr yn gallu'n ailenni ni ac yn gallu rhoi sicrwydd i ni o fywyd tragwyddol gyda fe am beth. Am fod Crist wedi cyfodi, fe byddwn ni yn cael ein cyfodi yn y dydd ola. Mae'r cysylltiad yna rhwng atgyfodiad Crist a atgyfodiad ni yn un hanfodol. Heb atgyfodiad Crist, does dim gobeith gennym ni o fywyd tragwyddol. Mae Paul yn sôn am ei hun yn dydy yn adnod 8. Ddiwethaf oll, ymddangosodd i'n minnau hefyd fel i ryw erthyl o apostol. Ac mae'r gair erthyl yna wir yn golygu un sydd wedi cael ei genu'n annaturiol. Un sydd wedi cael ei genu ddim yn y ffordd arferol. A'r pwynt mae Paul yn gwneud yw bod i alwad e, y ffordd o Duw wedi gweithio no fe a'i galw e i fod yn apostol, oedd e'n anarferol achos ar y pryd oedd Paul yn erlyd yr eglwys. O'ch mae beth brofodd Paul cael ei eni o'r newydd. Dyna yw ein profiad ni, ynddo fe? Mae'r arglwydd Iesu Grist di dod i roi bywyd newydd i ni. Fel pobl, ein cyflwr naturiol ni yw bod ni'n feirw yn ein camweddau am pechodau. Ond mae e wedi dod, a nawr trwy ffydd ynddo fe, i ni fel petai wedi cael ein claddu gyda gef ac rydyn ni'n barod wedi cyfodi gyda fe i fywyd newydd. God, heb hyn, os ni'n colli hyn, os dim gobeith dyn ni, a dim gobeith dyn ni gyflwyno i eraill. Paul yn mynd i fy mlaen i ddweud, os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac dal yn eich pechod o'r ydych. Na'r gwir. Mae pam bod Paul yn pwysleisio hyn gymaint. Heb yr atgyfodiad, os ni'n colli hyn, does dim gobaith gyda ni. Glynwch wrtho fe. Glynwch wrth hyn. Mae gennym ni frawd yn y nef. Mae gennym ni ddyn yn y nef sydd yn eiriol trosto ni. Mae gennym ni waredwr sydd nid yn unig wedi marw i'n hachub ni, ond sy'n fyw yn awr ac mae e gyda ni. Mae'n fyw, mae ganddo fe bob awdurdod, mae e ar waith. Mae'n fyw. Mae'n fyw. Ac yna'n ola. Mae Paul yn annog y Cornithiaid a ni i lynu wrth y gwaith. Mae eisiau ni glynu wrth y gwaith. Nawr, falle nid dyma yw y peth amlyca sy'n dod drosodd. Dyw e ddim yn dechnegol yn cael ei restru fel rhywbeth sydd wedi cael ei gyflwyno i'r Cornithiaid. Ac eto, sa'n credu bod chi'n gallu osgoi y ffaith bod gweithgarwch, bod yn weithgar, dilyn yr arglwydd a'i wasanaethu yn rhan hollol ganolog i be mae Paul yn siarad amdano fe fan hyn. Mae'n llifo allan yn dydy bopeth i ni wedi clywed yn barod. Adnod 10, trwy ras Duw, yr wyf yr hyn y dwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lafuriais yn helaethach na hwy i gyd. Eto nid mae fi, ond gras Duw oedd gyda mi. Yn pryd bynnag ai mae fi a'i hwy, felly rydym yn pregethu, felly credaso chwythau. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw bod yna newid i digwydd ynddo. Mae e wedi cael ei achub trwy farwolaeth Crist ar y groes. Mae e wedi cael bywyd newydd, a nawr y cwbl mae e eisiau gwneud yw bod yn rhan o'r gwaith yma o bregethu a chyflwyno yr efengyl i eraill.
Mae wedi derbyn rhywbeth. Mae wedi pasio fe ymlaen i'r Cornithiaid. Be chi'n meddwl oedd e'n disgwyl i ddigwydd nesaf? Be chi'n meddwl oedd e'n gobeithio bydd yr Cornithiaid yn gwneud? Chi'n meddwl oedd e'n disgwyl bod fe'n derbyn yr Efengyl ac yna'n pasio fe ymlaen iddyn nhw a bod e jyst yn stopio anghorydd? Wel na, wrth gwrs ddim. Wrth gwrs ddim. Sa'n gwrs wedi cael y profiad yma mewn parti neu rhywbeth i draw, yn hi rhywun, a mae'n y bag o greision, neu bag o popcorn, neu bag o sweets yn mynd rownd, ac mae'n mynd rownd y cylch, ac yna chi'n sylweddoli, hang on, lle? Sa di cael dim byd am sbel. A chi'n gweld bod rhywun di dal gafel iddo fe. Mae nhw jyst yna yn helpu i hunan. A chi'n dweud, come on, pasio fe ymlaen. Pasio fe ymlaen. Ti ddim bod i just cadw ei ti dy hun. Ranna fe o amgylch. Mae Paul fan hyn, mae yna'r cwbl sy'n bwysig iddo fe. Yw bod yr neges yma'n cael ei basio ymlaen a bod gwaith Duw yn lledu. Mae gennym ni gwaith i'w wneud hefyd yn does. Rhaid ni lynu wrth hyn. Dyma yw ein gwaith ni. Dyma ni wedi'n galw iddo fe. Y gwaith pwysica yn y byd. Gwaith yr Efengyl. A chymod be, mae yna ymosodiadau yn erbyn hyn hefyd yn does. Yr awgrym yw ni ddim fod i wneud hyn. Pobl yn awgrymu, ni ddim yn cael gwneud hyn. Mae yna ymosodiadau, mae yna bygythiadau yn dod. Os chi'n gwneud hyn, yna byddwch chi'n cael eich carcharu, neu byddwch chi'n colli'ch swydd. Cadwch yn dawel, cadwch eich ffydd chi'n breifat. Nawr chyfo be, ges i'n synnu yn ddiweddar yn atgoffa. Fel Cristnogion, mae hawl dyn ni rannu'n ffydd ni ag eraill. Yn ôl yr Equalities Act, mae Cristnogaeth yn protected characteristic. Rhan o beth yw hi fod yn Gristion, yn ddisgybl i Iesu Grist, yw ran eich ffydd chi gydag eraill, a felly mae hynny yn cael ei amddiffyn yn y gyfraith. Mae hawl dyn ni rannu ein ffydd ni a'n cred ni gydag eraill, heb ofn. A mae'n un gret. Mae'n un wych i gofio. A chi bod, hyd yn oed os oedd ddim yr hawl gyda ni, hyd yn oed os oedd y gyfraith yn dweud chi ddim yn cael gwneud hyn, dylsyn ni fod yn gwneud e. Rhaid i ni efeithau i ddew, nid i ddynion. Ni methu cadw hyn i ni'n hunan. Ni methu cuddio fe i ffwrdd. Dyma'r newyddion gorau yn y byd, y newyddion mwyaf pwysig yn y byd, y newyddion mae'r byd angen i glywed, a felly mae'n rhaid i ni lynu wrth hyn. Glynu wrth y gwaith, fel eglwys. Dyma pam i ni yn bodoli. Ni wedi cael ein galw, o'r byd. Ni wedi cael ein galw i fod yn bobl arbennig i Dduw. Ni wedi cael ein galw i dystio iddo fe, i fod yn halen ac yn oleuni yn y byd. Os ni lynu wrth hynny, dal ati, peidio roi lan, peidio digaloni. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais. Meddwl Paul, dyma'r pethau cyntaf, dyma'r pethau canolog. Glynwch. Glynwch i'r gair. Glynwch i'r groes, glynwch i'w gyfodiad, glynwch i'r gwaith. Glynwch i'r pethau hyn. Onid yn ofer y credasol. Mwyn ei en. Amen. Amen. Ganwn ni emyn eto dyn gilydd. Ni ganu o'r atodiad ar rhif 29. Iesu, roes a ddewid hyfryd cyn ei fynd i ben ei daeth. Yr amonnau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi.
ac ymlaen yn ni sefyll i ganu. Dad, ni'n diolch i ti, felly am dy air di i ni ac Arglwydd. Diolch am y pethau ti wedi datguddio i ni. I am yr Arglwydd Iesu Grist, am ei waith am y bywyd newydd sydd i'w gael ynddo fe. Dad, ni'n gofyn am dy nerth di nawr, yn gofyn am dy ysbryd glân di, i'n helpu ni. Wrth i ni geisio gwneud dy waith di. Arglwydd bydd gyda ni, a wneud i please parhau i siarad â ni yn ystod y dydd heddiw. Dad,